Ichha, nini ichha. Okay, no. Yang video khlai tongo. Ano lamsogo. Belai, belai, congratulations. Si tongthokmani tei pai phlai liya. Ha, me? Ha? Ari lai khna. Tongthokmani ari lai da. Obo hai se, tini teksa kokma sanai. Chwng chini khapango kwbangma je nasinglai tongmani, obo hai salrokno maro manno hwnwi agi uansukma simi si. Phiya tini mukthang wngkha o uansukmani. O mukthang wngnani abo haino phatsa uansukha, phatsa wngkha, amo hai onek kosto khaimani pore tini dara o je achievement tubui mankha, lukurokni bwkhao aswk khamplai mankha, obo mwtairokni ashirbad. Tai lukurokni hamjakmano sara tai kebo khlai maya. Aboni bagwi nai chwng tini Kokborok, All Tripura Kokborok Media Forum ni wngwi nai bono lamsoka tai chini eko da Bipin bo haino bo bini khapang sak baithang belai kha tongthokjakmani bagwi borom yapharna hwnwi nai tini phaikha. Tai chini obo hai khe tongthokmani salno je chwngno jora kesebo phano, chini je kwtal, tabuk MDC, tabuk sak to MDC no, kwtal abo to bwskango teibo thangnai montri porishod gothon khaikha hwnkha khe manani wngthung abo bo chwng mwtai thani surio, tai kaham jagao manwi lukuni bagwi kaham samung khainani bagwi surio mwtai thani, tai chwng jotono abo media forum bisdi surio, aboni bagwi darano belai khe chwng tamo sanai omswk khe hamjak hwnwi sai manliya, chini je boss, teibo boss wng thangkha, takhe lukuni boss wng thangkha, abo tai omo hai hwnwi tei sabai ya, chwng belai khe hamjago tai khulumgo darano. Hwnkhe chini media, Kokborok Media Forum ni bono spokesperson khai rwlai gra kha. Acha. Bo kisa nono hambai ya tong. Hwnkhe tabuk sana thang hwnkhe chini All Tripura Kokborok Media Forum swkangni simi no chengjak tongmani chini sir Kamal Koloi sir convener tongmani. Bo tabuk election ni bagwi oro pone ma phaima bagwi tabuk to sir to jiti khano hwnkhe tabuk bini barja kubuni hwnkhe tabuk chini mothani post, bukcha post no supungna nangano, chini mothani samung no chalogwi thana nangano, chini hasteni bebak Kokborok journalist rokni bagwi, hamari ni bagwi tei chini media ni quality no teibo chukrwnani tei abo bai baksano social media ni bisingtwi chini Tripura hani dophano teibo kaham khe kuchugo tisanani lama phunuknani. Aboni bagwi no chwng o All Tripura Kokborok Media Forum ni bagwi samung tei waisa chengphika. Aboni bagwi khai Sir Kamal Koloi ni blessings nango, blessings tei guiding nango. Hwnkhe aswkno chwng dodoro no o bukcha post no supungna bagwi apatoto chwng joint convener bai spokesperson simi tabuk select khailaikha, chonglaikha. Ang pore tabuk twrwk twrwk khe chwng chini samung chalogwi thangnai. Amtwi kheno chwng lamsogwi thangnai chini samung. Okay. Hambai All Tripura Kokborok Media Forum ni adong songno. O media forum wngkha Tripura hasteo Tiprasarokni bagwi koktwma pirnai, koktwma thumnai, koktwma thumthani samung tangnai, tei koktwma thumthani o je je department rogo samung tangnai borokni bagwi All Tripura Kokborok Media Forum ni kaisa achaimani bisi kwbangma swkang. Tabuk tei bukhuk song norok jotono saimano obo Tiprasarokni puila media achaima haino Tiprasarokni puila o All Tripura Kokborok Media Forum swnamjakmani Tiprasarok tongmungno media ni bisingtwi, kokthumni bisingtwi, awaimungni bisingtwi kwrak khe bachaya khe dophano phiyogwi manglak, dophani koktwmano buino pirwi manglak, dophano sicharwi manglak, dophano thansa khlaiwi manglak. Kokborok media achaimani tini bai tabuk bai 7-8 bosor kai thangkha, bisi 4 chuku hai kai thangkha. Aboni bisingtwino chwng kwbangma development nukha, kwbangma samung nukha norok Kokborok media rokni. Kokborok print media wngthun, social media wngthun, TV channel wngthun, tei nini magazine wngthun, jotono aswk khe samung tanglaikha, ha tei dophano hamjagwi tabuk Tiprasarok chwng jotono thansa. Obono wngkha media ni phan. Aswk bisi romwi, 70 bosor romwi chwng oro Tripura hasteo chini ha, chini Tripura haste hinwi chwng jesa phano sanlai tongo. gonotontro ni bisingtwi sanlai khe waisa, silai twi choba khailai khe waisa, obo khe kwbangma choba khaimani bisingtwi. Phiyaba aboni bahan bwthwi chwng manya. Yagulo media achaimani yagulo chini Tiprasa rok aswk khe tabuk chini ha kwmamani kok saimano, aswk khe bui bai seplejakmani kok saimano, aswk khe bui bai chini manthai rokno seplejakmani kok saimano, tabuk jotono kha rwlaijak, aboni bagwino thamcha wngo. Tabuk ang kaisa media person wngwi kaisa koktwma thumnai wngwi samung tang thangmani yagulo tabuk achuk khamklai manma bo haino o media ni samung bai se. O media ni bisingtwi kwbwi khe nwng samung tongmung tangwi thangkha hwnkhe bui hatai dophani bagwi kwbwi koktwmano awai khaikha hwnkhe jekunu jagao nono achuk khamklai rinai. Abo hai kheno ang khoroksa media ni samung tangnai. Ano lukurok aswk khe lamsokha, ano kwbagwi nakha, ano chubachu rwkha, ano bamsai nakha, ani achaimani jaga wngya phano, ano samung tangnani bagwi tei kaisa jaga ano Maharaja rohorkha. A jaga thangwi bo media ni aswk power, media ni aswk phan naidi. Borok chwngno sinio, borok chwngno lamsogwi nao, chini kok kwbwino borok poito khaio, obo hai kheno borok tabuk samung teibo hoda tei dophani bagwi samung tangdi hwnwi ano kwplai khe rohorkha. Tabuk hwnkhe ani samung wngnai bahai ang ani field ba media o tongnai. Chini kwbangma takhuk bukhuk se tabuk ongkhorwi phaibai kha o Tripura hasteo, specially Kokborok media rogo. Borokno bahai khe chwng mwthangwi mannai, borokno bahai khe borokni yakung baithangni yakungo bachari man, rang puisa o bukti khe chwng chini ADC ni bisingtwi chubai mannai, ADC ni abo hai phan twdo tong, khotol khai de man, abdi rokno uansugwino chwng kok chaplaijak, bubagra bai bo kok chaplai, chini party bai bo haino chwng kok chaplaikha. Phainai salo chini haphang khajakmani yagulo je MDC phano barja manthung chini koktwma thumnairokni bedekno naikolnani, phiyaba chwng obole swmai tangjak chwng koktwma pirnani, chini hukumu mukumu, kubui koktwma rokno thumwi tongnai rokno chini tabuk phano laibuma rok khorchajak ya kho, tabuk phano chini jwngjal rokno kaham khe pirmaya kho, aborokno pirnani nangmani. Bui khe o hani bahan bwthwi kwbangma media rok 70 bosorni simi borok chai tong, chini manthai rokno chai tong, chini Kokborok media rok khe tabuk phano thopjagwi tong, tabuk phano chwng kisa phano rijak ya bui bai. Aboni bagwi buino tamo sannai, buino tamo kisilnai, phaidi, chwng bai chwngno rwlaiano, chwng bai chwngno thanglaiano. Abo hai hwnwi chwng thansani khorang tisamani, tabuk bo kwbwi wngkha, lukurok chwngno chubakha, tabuk chini samung se chwng charina nango. Aboni bagwi joto Kokborok, All Tripura Kokborok Media Forum ni samung kotor borok chwngno chubana nangnai, chwng bo haino borokno chubanai, yak bai yak gonotontro, abono gonotontro o nini media tei sorkar kwnwi kwnwi yak romwi samung tanglai hinkhe wngyano wngwi mano, chayano chari mano, jotono samung success khainai. Tiprasarokni laibuma no kwtal khe swinani bagwi, Tiprasarokni jwngjalno yakak rinani bagwi obo kaisa samung wngthung hai hwnwi chwng bo haino kha kao, jotono hambai.